Ich will was Offerti, Elin. Haha, halt. Ne, Timo. Ne? Okay. Ci ne plu volas. Ha. Ah. Mi ŝatas ĝin. Ĉu ĝi... Ah. Ĉu ja volas semojn ankoraŭ? Okay, jes, do. Krabojn. Mi bezonas. Ĉu tio estas danĝera loko? Jes, ja. Sed tamen... Oh, ve! Mi bezonas mian armilon. Ha! Okej. Do, ĝi kolektas ankaŭ ĝian propran fekaĵojn. Ĝiajn propran fekaĵojn. Okej. Mi ne scias kion fari, kiam tiom da aferoj samtempe okazas. Ĝi ankoraŭ sekvas min. Ĉu ĝi batalos kun mi kontraŭ tiuj araneoj? Ne? Okej, ili ne volas ataki min tiel for. Mi volas ataki ilin... Ho, ve! Ne! Okej, do la... Ĝi ne atakas miajn malamikojn. Simple sekvas min. Ho, mi estas tiel malsata. Mi ne certe bezonas reiri al mia hejmo kaj kuiri kelkajn fiŝaĵojn. Do la kraboj donas fiŝaĵojn. Espereble la amiko ne timas pro la fajro. Okej. Kuiru kaj manĝu. Anka mia vivpointoj miajn vivpointojn mi rehavas pro tio. Jes, mi ankoraŭ malsatas, mi scias. Mi povas manĝi kelkajn semojn. Ĉu tiu... Ha! Tiu birdo dormis tie. Mi pardon petas, mi bezonas manĝi. Okej, iom pli bona. Sed ankoraŭ ne tute. Do, okej. Nekuiritaj semoj redonas... 4 pointojn? Kaj kuiritaj redonas... Ha, ankaŭ 4. Eble ne gravas, sed eble... kiam oni kuiras ilin, mi kredas, ke ili denove estas plene freŝaj. Okej, nu mi ne plu havas multe da manĝaĵoj, kaj ankaŭ mi ne havas lignon. Do mi bezonas tiujn du aferojn hodiaŭ. Eble ili aŭtomate kreas arbedojn, kiam mi ne hakas, antehakos ilin, forhakas. Do mi nur forhaku kelkajn, kiam ili... Bonege. Kiam ili ne estas multaj. Kiam mi ja forhakas ilin, nur kiam ili ja estas multaj. Tio mi volas diri. Okej, tiuj arboj donas sufiĉe da ligno. Kaj ankaŭ estas ĉiam replantebla.
eble tio ci estas mia plej bona loko por trovi lignon. La kie iris mian amikon? Kio okazis al vi? Ho, eble veneno okazis. Jen. Ankaŭ ili estas amikaj. Mi kredas, ke ili ja atakas vin, se vi ne estas tro proksima, ĉu ne? Mi aŭdas abelojn. Abelon. Ne! Ili ŝtelas miajn tutajn aferojn. Ĉiujn miajn aferojn. Okej, kiel mi... Okej. Bone, estas la via. Ok, ne, mi... Pardon, mi ne volis fari tion. Oh. Oh, bone. Fekaĵoj. Per fekaĵoj mi povas krei farmbieno. Do, mi... Kvankam mi estas malfeliĉa por... por ke ili... nun estas koleraj. Mi tamen... Okej. Okay. Mi tamen feliĉas pro la... fekaĵoj. Bonvolu. Mi pardonpetas. Farmbienon. Okej, okay, mi nur bezonas herbaĵojn. Okej, okay. Kaj nun kiom da manĝaĵoj mi havas por la venonta nokto? Preskaŭ neniujn, ĉu ne? Okej, okay, do mi certe devos kapti denove krabojn. Oh, tie ankaŭ estas la antaŭa amiko, verŝajne ĝi ne scias kiel reiri hejmen. Ne ataku min. Bonvolu, lasu min. Almenaŭ ne ŝtelu el mia kesto, okej? Okay? Oh, mi ankaŭ... Oh, ne, mi havas sufiĉe da ligno ĉi tie. Mi remetu la kaptilon. Ve! Okej. Okej, eble ĝi ne estas... Tro danĝera. Ĉu tio estis mia amika? Verŝajne, kaj tiuj du estas la atakemaj, verŝajne. Okej, okay, do mi... Kion mi faru? Mi bezonas pli da... manĝaĵoj. Do, mi povos kapti tiujn krabojn. Bone. Mortu ĝin kaj ĝin. Jam mi denove preskaŭ havas neniun spacon. Oh, kaj mi bezonas novan kaptilon. Oh, kaj por tio mi bezonas pli da herbaĵo kaj ankaŭ por por krei farmbienon. Mi bezonas herbon, do mi simple bezonas multe da herbo. Okej, okay, vi povas reveni hejmen. Bone. Eble ankaŭ tiel mi povas rekonduki la aliajn tiujn bestojn kiujn ankoraŭ kies nomon mi ankoraŭ ne memoras esperante hejmen.
sed nut nenun. Okay, do. Mi denove vere estes malsata. Yes, anche ti un ovo mi può scuiri. Kai mangi. Ok. Ti ho devo suffici per nun. Kai, mi hava suffici per crei farbia non ce ne. Yes, ja. Yeah. Mi faro tion. Kai mi plantu semon. Ma spero ble baldao. Mi havos manĝaĵon por tio. Kaj nun mi ne plu havas sufiĉe da herbo por krei novan kaptilon, kiun ni bezonas por mian morgaŭan manĝaĵon. Do mi faru tion. Ĉu ankaŭ mi povas krei fiŝkaptilon? Jes, ja. Mi bezonas silkon. Mi kredas, ke simple estas la vorto en Esperanto. Kaj mi povas trovi tiun ĉe tiuj araneoj, sed tiuj estas danĝeraj. Do eble unue mi simple kreos kaptilon denove. Do mi bezonas herbaĵojn. Kaj nur poste mi kreos fiskatilon. Ĉu vi sekvos min? Ne? Ok, ŝajne ne. Sed ja estas multaj aferoj en tiu insulo. Estas fekaĵoj. Estas multaj tipoj de manĝaĵoj. Estas ligno, estas bambuo, estas araneoj. Estas oro kaj ŝtono, do estas preskaŭ ĉion kion mi bezonas por travivi kaj por vivi bone. Iom pli da ligno. Ho! Ne, tio ne helpas. Okej. Kiom da herboj mi ankoraŭ bezonas du? Ĉu estas simplaj herboj tie? Ŝajne ne. Ha! Pli da fekaĵoj. Kaj ŝajne ĝi estas eble la sublako aŭ en la aero. Mi ne certas. Ah, herboj. Mi nur bezonas unu. Jes, do novan kaptilon. Tre ĝojas pro la pro tiuj kraboj. Ĉar sen ili mi havus multajn... Ho ne, ne denove. Multajn da problemoj por travivi. Ĉu vi reiros? Jes, ja. Eble nun mi povas zorge repreni tiun kaptilon. Jes, ok. Do mi kaptos la aliajn krabojn ĉi tie.
for de tiu abeloj. Bone. Bonege. Versene, mi bisogna fare spli. Ci vi sia tastio? Tio? Oh, wow! Ti ha shatas! Canon di estas mia amico. Mi estas bona. Ti diras. Ne. Ne? Ok. Ah, ti diras mi amas amikon. Oh, anca tio funcias. Do kiam ili sin fosas, mi simple povas meti tiun kaptilon tie, kie ili fosas, kai pro tio ili estas kaptitaj. Wow. Mi simple volas ke vi... Ok, eble tiel mi povas rekonduki ĝin hejmen. Sed... nu, mi nur bezonas rekonduki ĝin sufiĉe... Ok. Sufiĉe ke ĝi povas trovi sian propran vojon. Eble tiel. Ne, ĝi ankoraŭ... Ve! Kio estas tio? Mortu! Bonvolu! Ne, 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 ne mortu tiun. Fe, bonvolu! Au, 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 mi preskaŭ mortas. Bonvolu, helpu min. Jes, dankon. Ha, ha, ha! Dankegon. Huh! Sen tiu por komo mi certe ne travivus. Sed tamen mi preskaŭ mortas, kaj nun mi estas mi volas helpi vin. Dankon por via helpo. Jes, estu proksima al la fajro, tio pravas. Ok, jes, mi devas havi miajn sadpointojn kaj ankaŭ mian vivpointojn. Miajn vivpointojn. Ok, do nun mi bezonas... Mi vere bezonas... resanig... Jes, ĉi tiun. Do... tiun aĵon de la araneoj kaj cindroj. Cindrojn. Ah. Mi amas tiun amikon. Ok. Do, nun kio mi volas, mi povas fari. Jes, do mi bezonas tiun mortigi araneojn, sed tio estas danĝera se mi ne havas multe da vivpointoj. Do eble mi provas... mi provas ke tiu porkhomo helpas min. Ove, ĉu mi donis tro da... Ne! Hahaha, kial? Ne... Ĝi... mi manĝigis...
sin tro da... Sekvi min. Tro da... Monstra... Viando, mi credas, kai po tio ci nun estas monstro. Eble tamen ci attacos anca la... Araneoi! Araneoi! Neee! Mi mortis! Okay. Ah, ili ja batalas uno contro la alian. No, almeno mi malslostis novan avataron, do venont foie mi provos din... Almeno stias ki... kiu... Okay, shaine la araneoi venkis. Okay, do... Venont foie mi trovos... mi provos la alian avataron, kiu mi jus malslostis. Kai nun... nun mi... mi cessos la registradon. Dankon pro via spectado, kai gis la venonta foio.